ani bokhorok kaisa question phai tongo. Norok thumbnail o nuk mankha na ang tini o video o tam khai. Hwnkhe bui tangwi wahan no khe berma bwtwi khai chaya. Kintu mui borok rok khe to berma ri chao. Hwnkhe abo bo ri chama nugo. Tohano bo nukya kho, wahano bo nukya kho. Hwnkhe aboni bagwi ang tini songwi naiwi experiment khai nainai je thode thok thokya. Ang khe uansugo thok to thok, berma se rwnai khe bo tamo thokya wngnai ba haiya diba. Hwnkhe obono mane bui cha de cha chaya, abo to ang nukya kho taksu jora. Hwnkhe ang tabuk kisa experiment khai nainai je wahan berma bwtwi thode thok thokya norok. Aboni bagwi ani video no payasak nai tongdi. Hwnkhe nailaigrana tho. Nai tong norok. Hwnkhe kok wahan ready, sui ready wngjak. O wahan kintu kale kaham. Buphang kwrwi. Buphang phu. Bwlai buphang phu. Buphang kwrwi. Hwnkhe tabuk oro songnai, oro ready khainai. Hwnkhe yango mai mungkha hwnkhe oro songsinai. So norok nai tongdi. Berma rok jotono ready. Chwng tak songna bai ready. Eko wahan aswk kwbang songliya tamni hwnkhe thokya wngkhe ulo magwnang nai sible am bagwi. Chini wahan to chwng pura sui akowi ready, hwnkhe chwng tabuk songna bagwi achukjak, hoku. Hwnkhe kisa bwkhao mane bokhorogo uansukma phaio ta, omtwi khe berma bai chawi rogo thwdo thwino. Thwiya, haino sama se obo. Omo ta, chama manwi tam thwina ba. Mokol yokha hoku. Hwnkhe abono norok nai tongdi, phunukgano ang tabuk boksa sinai. So, chwng tabuk wahan boksa laisinai. Hwnkhe karai kisa sui nagrana. Jemon karaini hadwlwi rok thangna twi. Oro sari sinai. Hwnkhe first o berma bwtwi se khaina hwnkhe ba swkang twi je norok alu bwtwi khaima hai kheno ma rwlainai ta. Hwnkhe twi eko amswk nakha. Hwnkhe thapao tabuk boksai risinai. Kintu hor se chwngya kho, ta hor no ma mwswnglai. Wow. Hwnkhe twi muthungjak, twi muthung sini ang tabuk moso ready khainai. Moso ready khaiwi. So, moso no ang amswk khe phekokha, phekogwi tabuk ang ri risinai. Tabuk piyaj ranai. So most important tini ni video hwnkhe, so ang tabuk omno suwi oro rwnai. So obo kha swtwi, hwnkhe ang tak swtwi kisa rwnai. Swtwi kisa. Kwbangma da? Kwbangma no. Aswk, aswk kha, aswk khaimani da. Oh. So twi kokha, tamkhe kutukha, hwnkhe ang tabuk kisa rwi rinai, ai, wahan rinai. Norok nai tongdi, wahan, eko. Au! Kiru. Bwtwi de bangkha jani. Bangkhunu da ko. Done. Ang ta muino kisa koli rinai. So, mui to khaksa tongmung khana hinwi ang uansugo. Ang ta kisa mui bwtwi taste khai nainai, bahai wngkha taste, phare phai phaiya. Kintu ang kiri tongkha, twi tong. Haino, haino sana si. Oh, thanda na lema bo. Tok peng ya da? Amtwi haino taste. Wah, perfect. Sam sa wahan bwtwi thokya hwnwi. Ale thokjak kha bwlasa, tophano bahan to chainai kho. Taga ang je bwtwi chainai mani mote hwnkhe fantastic thogo. Som rok bo jotono perfect, moso perfect, piyaj perfect, joto perfect. Tei kisa mungga thok hwnwi ang naising tongo. Belai obo hor bangkha bwtwi ran thangnai kha. Obono tikhlai toni sinai. Hwnkhe o baino tei kisa mungra sithu. Success. Mui mungkha hwnkhe tak tikhlai sinai. Tikhlaiwi ang tak kisa chai phunukgano nongno. Nai tongdi norok. Obo wngkha ani yong chwla. Yang tak yong chwla bai test khainai. Bahai wngkha, thoka thokya. Kisa sai ridi ani audience rokno, ani subscriber rokno. Mane borok bo ulo bahai songwi chai manai twi khe. Chai naigra de. Bono nai. Chai naigra ta swkang. Ang chai nai. Nwng chanai? Chanai. Oma, thoka bile. Thoka da? Thoka phu. Bahai bo. Bahai bo berma bahai kri. Thoka. Chwng tabuk jora bo. Pura mui berma bwtwi khai. Tabuk jora bo chwng hai khe songwi chaya kho. Ang hok phai norok enjoy khai kana hwnwi. Hwnkhe like, share, subscribe khai. Ani wa hamya mui jati war maya norok just ignore. Hwnkhe amsukno tini bagwi so. Nong bai next tamo naina muchung norok comment box o sabai di. So amsukno bye bye.